мәңгілік жоқ мына аспан астында. Қабіріңе қойып қайтар достыңды. Ешкімге иілмеген кербаз басың жүріп кетер қара жердің астында. Сен өлесең, өзгермейді дүниялар, туысқаның жұрт көзінше қиналар. Ешкім саған жолдас болып бармайды. Топырағыңды сырт бетінен сипалар. Әжел келсе алып қалар дейсең бе, қалып кетер жаннан артық сүйсең де. Ақтауарға оранып ақ кетерсең, тірлікте ең қымбатын кейсең де. Әсі кетпе.